Mselxir. D acu txeddmeḍ akka? Hata. Bon, tɛerk-it yemma, en fait. D acu s-txedmeḍ akkit a yemma? Sxedmeɣ lemleḥ, ur sxedmeɣ tamtunt kan akka. Ma txedmeḍ-as lemleḥ, ad tegzem, ur yettarra ara. Donc, teṭṭfeḍ-d ssmid akked wacu? Ssmid, ciṭuḥ lfarina. Ha, tessebzgeḍ s waman. S waman, ad t-greɣ s aṣaci. Ad t-greɣ s afrijider, ṣṣbeḥ ad t-id-kkseɣ ciṭuḥ ad yeḥmu. Ad t-ɛerkeɣ. Après, mi ara tɛerkeḍ akken, mi ara s-txedmeḍ lemleḥ? Mi ara s-xedmeɣ lemleḥ, ad s-rnuɣ tamtunt. Ma txedmeḍ-as tura lemleḥ, ad tegzem. Donc, mi ara tjebdeḍ akkenni, ad itteqras. Akkagi? Akka. Atan ad t-ger zdaxel n tcekkart n plastik. Tegreḍ ɣer frigidaire. Tura mi t-tegreḍ akka ɣer frigidaire a yemma, d acu ara txedmeḍ azekka ṣṣbeḥ? Ṣṣbeḥ ad t-id-kkseɣ, ma ad kkreɣ ad ẓẓalleɣ, ad t-id-kkseɣ, ad yismiḍ ciṭuḥ, waḥed nṣ n ssaɛa, ad t-ɛerkeɣ. Ad s-xedmeɣ tamtunt, ad yili ad tessewweɣ. Voilà. Yemma tḥemmel ad teɛrek lesfenǧ, voilà. Ma ɛerkeɣ ara ad helkeɣ. Xas akken neqqar-as arǧu ad t-id-nexdem, tḥemmel ad iyi-t-id-texdem, une fois par hasard. Tanemmirt-ik a yemma. Ṣaḥit. Xir a yih. D acu txeddmeḍ akkagi? Ur ssewwayeɣ ara sfenǧ. Acu ɛerkeɣ-t, yesteɛfa deg ufrijider. Sɛiɣ aṭas n wamek i txeddmeḍ sfenǧet. Tẓewreḍ-tt bien, bien, ayi. Tessneḍ rrigma. Tessneḍ s lkumpa. Tasfenǧ n gma. Ulac. Yesɛa ɛnuẓ, anda yesɛa akka ɛnuẓ-ayi? Tasra txelṭemt-id s lkumpa. Voilà. Tanemmirt-im a yemma, ihi ad tt-nsew s lqahwa. Taḥmayant. Taḥmayant. Voilà.